bibileg ni panakaawat kinakapsut mi panakapakawan pagkurangan mi iturong mo apo ti panagbiag mi ti ayat ti Diyos hintay rambaka grasya na asabu pagraramanan tay sutibiyag amin nagkapwa rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abana tintay biruken anyaman arigat intay parmiken wen nga agpaiso ti Diyos tulaeng bilig ken namnama tintuag limen ti ayat ti Diyos hintay rambakan grasya na asabut pagraramanan tay sutibiyag amin nagkapwa rigat kenam ay Diyos pagkamangan inayayat mo apo dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw kasken ka uapo balinen nakam tapno ti ayat mo di maipaida ti ayat ti Diyos hintay rambaka grasya na asabu pagraramanan tay sutibiyag amin nagkapwa rigat kenam ay Diyos pagkamangan tay sutibiyag amin nagkapwa rigat kenam ay Diyos pagkamangan